Baphila, nabegula baphila ngoba bajonge kule nto iphakanyisiweyo. Haleluya. Amen. So ke ngokulizwi namhlanje abaTestamente entsha lithi masiphakamise bani? UYesu. Enziwa sizoba nobomi obungunaphakade, singakwazi kwa utshabalala ekhona umtshabalalisi. Haleluya. Amen. Ngoba emhlabeni bakhona abantu abatshabalalisa abanye abantu. Haleluya. Amen. But thina uba saphakamisa uYesu, kuyaswaya ukutshabalala. Haleluya. Amen. Nobomi bethu besebuzwaphela, uba saphakamisa uYesu, buyaphinde bubuye ubomi ude bube ngunaphakade. Haleluya. Amen. That means ubomi, once siphakamisa uYesu, siyazuza ubomi obungunaphakade. Haleluya. Amen. Umhlaba abantu abasidobelelayo banobomi nje obuphelayo. Haleluya. Amen. But thina bethu ubomi bubomi obugqithileyo. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile wabhubha uLazaro. Haleluya. Amen. Enobomi bungunaphakade. Amen. Amen. Kodwa ekubhubheni kwakhe wabhubha nje for 3 days. Haleluya. Amen. Kwisuku lesine wavuka, because ubomi bakhe ibingebubomi obuphelayo okanye ubomi obutshabalalayo. Haleluya. Ibubomi obukutheni? Obungunaphakade. Waqonga uYesu, mandiyomvusa. Haleluya. Amen. Ngoba uLazaro uphila ubomi obungunaphakade. Amen. Wamvusa uLazaro, waphinde wadla ubomi. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile uYesu mhla wahlatyanga ephangweni, haleluya, esemnqamlezweni, kwehla igazi, kwehla amanzi. Haleluya. Amen. Abantu besebengcwatywe besindisiwe bathini? Bavuka. Haleluya, because banobomi obungunaphakade. Haleluya. Amen. Njengoba kwaphakanyiswayo emnqamlezweni, kwehla igazi, asawuhlatywa, elaa gazi lafike lavusa yena, because uthweni? Uphakanyisiwe uYesu. Haleluya. Amen. Even nabo bemphakamisile phaa uYesu ngalamnqamlezo, into babini kwalo wahlabayo watsitsa amanzi, angena kuye emehlweni, wathi wabona kakuhle. Haleluya. Amen. Ndiyabona amehle besenkungu ntonayo kaloku kuphakanyiswe bani? UYesu. Waze wabona. Haleluya. Amen. Nakexesha uYesu aphakanyiswa ngabantu, bambetha, bamxulubayo, wathi akasaniliyela mina nini. Haleluya. Amen. Nakexesha uYesu axhonyiweyo phaa, kwabhalwa phaa emnqamlezweni bakhe uba inkosi yamaYuda. Haleluya. Amen. Inkosi yamaGrike, inkosi yamaYuda. Haleluya. Inkosi ephethe, babezama uhlekisa bona, kanti bayamphakamisa. Amen. Ngokumphakamisa kwawo, bamxhobe phaka emnqamlezi, kwathi kanti kusindiswa nathi. Haleluya. Amen. Emandithi ngoku thina sinikwe zicebo lokuphila kulo mhlaba. Haleluya. Amen. Kuba noba sewukhulekile ye kuthi mamqwathi. Haleluya. Amen. Noba sowuyise iplate ye kuthi mabhele. Haleluya. Amen. Usuku Thixo. Haleluya. Amen. Awe, abantu masibayathanda xa bethukile benze izinto ezinjalo. Haleluya. Amen. Makasithi Jesus xa sethukile. Haleluya. Amen. Xa sethuse kum sithi Jesus, xa sephula noba yikom sithi Jesus. Haleluya. Amen. Elo hlobo siphakamisa yena. Haleluya. Amen. Uba xa uqokoza umntu phaa uthi nguSathane, xa uqokoza isigebenga phaa uthi Jesus. Amen. Kwethiwa kwakuphakamisa abani? UYesu. Yesu. Noba bemqoqoza umntu ozokutshabalalisa, akazuba sakwazi ungena, because utheni? Uphakamise uYesu. Baninzi abantu namhlanje baphakamisa iflag ye-MK kaJacob Zuma. Baphakamisa bani? UJacob Zuma. Fika inkanyamba eDurban emveni koko. Haleluya. Amen. Bathatha iflag kaYesu bayiphakamise, ibingasoze itshabalala iDurban. Haleluya. Amen. Ebe bengaphakamisa iflag kaHelen Zille eKapa, besingazunqatyelwa ngumbane kweli Kapa. Haleluya. Amen. Ngoku sidlala endaweni ezinamanzi apho basiphakamise iflag abani? Eye-DA. Haleluya. Amen. Kanti if besiphakamise iflag kaYesu, uYesu ebengazikhupha. Haleluya. Amen. Eli phambili kwakusiza unogumbi omkhulu. Haleluya. Amen. Wathi uNowa waphakamisa uThixo. Haleluya. Amen. Waphakamisa uJehova. Haleluya. Amen. Okanye waphakamisa uYesu. Haleluya. Amen. Wathi uYesu, Nowa, zakhela umkhombe. Kanti uYesu nogumbi. Haleluya. Amen. Ufika kanogumbi wasindu yona. Amen. Ukutshabalalisa kanogumbi sekufikile, wasindu yona. Haleluya. Amen. Wanobomi yena nefemeli yakhe. Haleluya. Amen. Ngokuphakamise uThixo. Haleluya. Amen. Bathi bemhlasele wabephakamisa uThixo. Haleluya. Amen. Bathi belixhego liyaguga elabethela endaweni engasoze kunethe kuyo, waqhubekeka uNowa. Haleluya. Amen. Wade wafika unogumbi. Amen. Haleluya. Amen. So namhlanje ndizowunika ndiqhinga iBhayibhile ngexesha uMoses wezolanda abantwana bakaIsrayeli ebasuse eYiputa, ebasezweni lobusi nelamasi, elizweni lobusi.